Hola chicos, yo soy Elizabeth Pinto y en este video les voy a estar mostrando slime que nos acaban de comprar. Y bueno, antes de empezar este videito vamos a decirle una cosa. Les voy a decir nuevamente lo que les dijo en mi video pasado, que por cierto, si no lo han visto vayan a verlo porque ahí me voy a estar presentando. Me estuve presentando y pues bueno, les dije que se suscribieran a 3 canales y espero que se hayan suscrito. Y también antes de empezar este video no olvides suscribirte a mi canal, activar la campanita de notificaciones, darle like, compartir y guardarlo, todo lo que quieras, pero no des dislike. Pero bueno, vamos a comenzar el video. Esta es la arcilla de cristalín, no, y ese es Fumigumi. Y la arcilla de cristalina se supone que podemos hacer una burbuja. Yeah. Se supone, porque no salía. porque no nos salía, pero bueno, ahora Pero salía vamos a- chistoso, eso sí. Vamos a intentar el intento. Nuevamente vamos. No me sale. Vamos que se puede, chicos. Suena mucho. Pero no nos sale la burbuja. Díganme en los comentarios cómo la puedo hacer si hice algo mal. Chicos, hablando de eso, dime si tú tienes muchos slime porque acaban. Había Sí. unas primitas que tenemos muchos slime, pero Sí, teníamos estos el dos. moco de... O sea, el perro. O sea, no era El perro, peo. era El pedos. peo. Miren, Los gases. los gases que se tiraban, estos eran los cohetes, pero se nos perdieron. Pero vamos a estar coleccionando y luego les vamos a mostrar mi colección de slime. Y bueno, ahora vamos a cambiar de Y díganos, slime. si usted tiene muchos slime o si sus primas chiquititos o lo han secado. Sí, porque acá Yo- tenemos una familia. Un día, gigante. cuando mi hermana, uno de esos slime, pero era súper acá, pero sin querer yo lo dejé en el sol y se derritió. Bueno chicos, este ha sido el final del video. Como te dije, suscríbete, darle like, suscríbete a los 3 canales que te dije Espérense. y chao.